bagaimana pengoperasian mesin induk secara manual atau dari lokal. Ayo, ikuti saya. Ayo teman, dukung channel ini agar tetap bisa memberikan informasi seputar dunia pelaut dengan mengklik subscribe dan jangan lupa di-share ya. Untuk pelumasan awal silinder liner. Stop dan tekan reverse sekitar setengah detik, bertujuan untuk menghilangkan gaya tangensel sehingga turning gear mudah dilepas. Pastikan pinnya pada posisi semestinya, lalu tutup covernya. Tutup drain valve starting air. Buka stop valve sampai pin benar-benar menyentuh switch. Pastikan semua lampu indikator in service dan pressure gauge dalam keadaan normal. Tekanan angin cukup, mesin siap di air blow. Lepas stopper. Putar wheel clutch sampai mentok. Lepas stopper dan rubah kontrol ke engine side.
Longgari fuel handle stopper dan putar handle sampai posisi start. Kembalikan tuas ke remote dan pasang stopper.